ado lai, oi, rayap. Mangan-mangan ko. Kajuik den sirok darah rendang. Mati. Mangan-mangan takajuik sirok darah rendang. Ko. Mangan ko. Kama, kama tadi? Ka tampek dukun ko. Dukun. Iko dukun bongak ko. Aden barubek adinyo kan. Ado tu doh aden barubek siko, gilo den. Gilo den kan? Beko gilo. Yo. Pertamo ndak gilo doh. Ndak. Yang kaduo gilo. Ganteng kan, samo siko kiro barubek siko. Awak, awak gilo. Jarang bah. Ayo, yang mana? Urang gilo. Bialah, den cubo paja dulu deh. Ah, cubo lah, den. Pakak preman tu dia tahu namo ah. Matilah den, tak cirik den. Halo dunsanak Arang Project kasadonyo, basobok baliak kito di episode ka-7. Di episode ka-7 ko, kami akan mancarito tentang dukun milenial. Nyo tahu model apo kocak videonyo? Langsung sajo. Ikonyo, check it out. Ai, lah barapo tahun jomblo nak, tibo-tibo pacar. Ma jodoh ini ko. Malang nasib den lai. Dari tadi nak den nelpon-nelpon doh. Kosong se HP nyo. Oh, masuak. Halo, Dek. Lagi di mana? Oh, di situ. Adek bisa ketemu nggak? Oh, ndak bisa. Gimana ya? Ya udah lah, Dek. Ya, Dek. Heeh, ya. Makasih. Hai. Ah, cewek kedua pasti bisa, wah. Den yakin. Halo, Dek. Adek mau nggak jadi pacar Bang? Ah, buruak itam baa lah, Bang, baganteng, Bang, ah. Ah, iyolah, Dek, kalau bisa, wak, ayolah. Mungkin celana nasib Abang, mungkin, Dek. Nah, iyolah, Dek. Aduh, sadiah iduik ko lai. Mungkin celana nasib Abang, mungkin, Dek. Nah, iyolah, Dek. Aduh, sadiah iduik ko lai. Nah, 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 nah. Wak, wak, cubo lah situ. Sagan, wak. Macam mano, wak? Cubo, wak. Nganggo. Itu manga situ. Ado baruak nak tajua. Ado nan kecek baruak. Nah. Ini, ado ngojek kan rokok sana. Kata sas, ado nan cerita nak mesti. Duduk siko. Apo? Barek lah salah dah. Oh, iyo, Mang. Duduk siko lah. Duduk siko. Ado ate bawah, oh. Bawah buliah jo. Detail lah. Kumuah. Siko lah. Aji. Kurang lah 40 tahun, 40 bulan, 5 kalender lah itu. Hari yang wah ada punyo cewek. Ado apo dah? Planning yang mantap. Itu. Ah, awak tu. Apo tu? Wah. Dah baru. Muko dah buat nah. Ah, sembarang sih ngecek buruak, lah ganteng kau dah nah. Bang. Ado planning mantap? Lain. Sia? Ado lah, Cek. Apo tu? Mantap dah. Agiah tahu lah, Dan. Hah? Agiah tahu lah, capek. Ni tak paham tu dah. Lain. Tanang se. Sarek banyak. Apo? Banyak apo? Nah, ndak baa doh. Yang penting lai mantap, lai manjur. Lain. Ah. Udah tahu awak tu ado apo kan? Ah. Ate dari udah lu mah. Oh, iyo bisa berubah lah. Iyo, dah. Cek lah. 10 lah. Ini jadi ya. Ini jadi ya. Bisa, bisa jadi tak? Cek, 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 cek. Let's go. Ah, wah. Wah, iyo mah. Mantap, kan? Ah, di ma tu? Di namo dah tadi? Lai, lai, tunjuakan lah. Syarat lah banyak. Ndak baa doh. Piti ka untuk mambayia. Piti. Bak kancak mung piti dak ado deh. Banyak piti ko, capek lah. Serius? Serius. Nah, yo, nah, apa yo? Yo, lamo. Nah, lah. Nah, apa yo? Tunjuakan lah, kasih deh. Capek, ah, naik, capek, capek lah. Capek. Capek lah. Ah, deh, deh, pandai, pandai, pandai. Di muko lu di belakang. Ayo lah. Ado juo baliak. Wah, lah, bo. Deh, itulah. Gas. Jangan suko namo deko. Apo? Semangat, Dan. Pigi payah. Tak kan latihan lah. Tu, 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 Honda nak gagal, nak kayo. Ah, tapi dia main dia lah pandai mah. Ayo. Bawa mana dah? Dah. Berangkat, bawa. Bok den ko, rimbo siko mah. Tanang se. Ah, iko, rumah dukun tu urang nan buruak. Rimbo ko, lah yakin ado dukun siko ko? Yakin. Buruak jalan ko ah. Nak cayo dah, dah. Belecak apo tu? Nak cayo dah, dah. Jadi, den picayo ko, kalau untuk tu ko picayo den setek mah. Bak buktian. Bak buktian. Jadi, den caliak buktian. Tagak, Mak. Tagak, Mak. Ih, pacak. Lancar, Honda pacak. Honda mahal ko mah. Mamang bawa den jalan mereka. Ada nak nyium mereka ko. Jalan rukun ko. Hebat tu. Lambek-lambek lah. Jatuah den ko tambah buruak den ko. Ma jalan buruak, Mak. Tanang se. Lambek-lambek lah, tanang se. Ih, payah yo siapo ko ko. Ari ma jalan ko dukun ah, modeko ko. Ma dukun modeko ko ado samo-samo den bawa, Mak. Caliak. Honda kan? Oh, iyo, Mak. Banyak urang mintak ubek, Mak. Pasti dukun kan? Pasti. Ah, kulik dah itam kan? Iyo. Bisa putiah. Bisa putiah. Dan pakai badak bareh lo. Ih, jan kan pamanih. Bibia udah mancung dah. Iyo, bana, Dek. Yo, Dek, ndak picayo udah. Picayo, Renjang. Ayolah. Cubo lah bawa situ lah. Sia namo dek udah? Hah? Cewek tu. Cewek, sia namo cewek udah tu? Namo cewek udah? Vira namo. Vira. Iduang mancuang, gigi mancuang. Gigi mancuang. Utak mancuang lo, Stek. Samo jo udah buok tu. Ayo, raso den, Mang. Eh, itu udah kaja-kaja. Iyo, den pengen mandapatinyo urang, ah. Dari tadi den tigo kali nelpon, den reject-reject taruih. Tanang, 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 tanang. Tu, tu, tu. Oh, tu, tu sampai, eh. Cuma baranti, cuma baranti. Tu sampai, kan itu, itu buat. Jalan. Dikit pun buka lah. Cubo sampai dia. Tadi dah masuak yo. Mati ndak gagal stek lah. Ah, pandai. Ah, tunggu dulu. Kurang yakin den sampai ko mah. Rancak sampai ko. Teh, ah, dukun milenial. Ah, dak, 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 dak. Eh, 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 mano? Eh, udah ndak tu. Dukun ndak yakin den tu. Ya, ndek. Nyo gagah dak? Iyo, iyo. Tapi jomblo 40 tahun, dapek cewek putiah lo. Tu lah 50 tahun ni jomblo jadi dek mah. Engkau, engkau nyo ganteng. Iyo, iyo. Nyo putiah? Iyo. Nyo ganteng. Iyo, pasti. Bibia tambah. Ah, ko paja ko pai tampek dukun bongak juo ko. Caliak ah. Mangang-mangang ko. Kajuik den sirok darah rendang. Mati. Mangang-mangang takajuik sirok darah rendang. Ko. Mangang ko. Kama, kama tadi? Ka tampek dukun ko. Dukun. Iko dukun bongak ko. Aden barubek adinyo ka. Ado tu doh aden barubek siko gilo den. Gilo den kan? Ah. Udah ko gilo. Yo. Pertamo dak gilo doh. Dak. Yang kaduo gilo. Ganteng kan samo siko kiro barubek siko. Awak, awak ganteng, awak ganteng. Jarang bah. Ayo, yang mana? Biarlah, den cubo paja ko dulu deh. Ah, cubo lah, den. Pakak preman tu dia tahu nak amuah. Matilah, den tak cirik den. Apo password dia, Pak? 234. 234. Dobrak. Ayo, sakik kapalo den emang. Tak pandai baelok-elok kalian. Ini bukan nyari baelok-elok, Pak. Jadi kepak dah jalan lo. Lah password. Ayolah, banyak carito ang. Masuk. Masuk, udah lo. Tarompa. Masuk, buliah ka tarompa, Pak? Ndak. Pak, ndak. Ndak nampak lantai den bakeramik, dang. Keramik. Bakeramik udah ko. Alah, serius dukun ang ko. Mereka keramik kecil ada. Dukun tu warna. Oh. Tahu. Iko kayu kecil keramik. Buta warna dukun. Oh, ado panyakik lo nyo, Stek? Panyakik, Stek. Masuk. Ubek hebat. Oh, iyo. Baliak je dah lah. Ya, Pak. Ya, pek lah. Baliak lah. Kau pintu. Capek. Ini gagah. Serius ko? Serius. Nggak usah takut-takut. Silahkan duduk. Nah, dua ko. Duduk. Sekolah duduk. Kok? Eh, jangan langsung. Gampang banget dua saya. Tu. Dua. Duduk. Duduk, boleh duduk. Dua kali dobel bunyi ya, Pak. Suruh duduk ya. Tu lo kaki. Duduk yang sopan. Iya, kalau sopan, Pak. Lah, Pak. Kalau laki-laki basimpuah. Kalau basimpuah, Pak. Kalau laki-laki basimpuah, padusi baru baselo. Tak mungkin, bro. Pasti lo tak balik-balik. Basimpuah. Iyo, kalau lah basimpuah ko, Bapak. Ada serius ko? Ah, tujuan kalian kamari. Tujuan kami kamari, kami ka mintak, tolong cia, dak ngarati doh. Sabuik se lah tujuan nah. Ado yang berat dan pulang lah. Curhat se lah. Ah, sabananyo giko, Pak. Awak lah 4 tahun 4 bulan, 5 hari lo diputuih dek cewek, Pak. Aduh, Pak, awak pengen mintak pamani di pelet, Pak. Untuk pamutihan kulik bagai. Ambo antuang buruak antu yo putuih dek cewek ang. Ah, apa, Pak? Ndak, itu. Lanjut, Pak, lanjut, Pak. Saba lo, deh. Pak carian di Google dulu, deh. Pak cari. Iya. Oh. Pandai, Pak. Ah, nampak dang. Basobok sakali. Apo nampak, Pak? Piang nak ganteng tapi. Oh, iyo, iyo. Nak putiah. Lah. Ah, apo syaratnyo, Pak? Soreknyo. Tunggu lo, Apak, apo lo dia? Canggih yo, Pak Nando. Topuang. Topuang putiah. Catat, topuang putiah tu. Catat. Ko lupo lo. Ndak, iwak ingek ya, Pak? Kami ingek. Topuang. Yo. Mentega. Mentega. Oh, mentega pakai mentega. Ah, tu. Gulo. Gulo. Ah, itu se lah. Itu se, Pak. Tigo macam ya, Pak? Tigo macam. Tapuang, mentega, gulo, Pak. Ah, iyo. Serius dukun ko. Pamanihnyo iyo tapi. Pamanih, Pak? Pamanih, eh? Iyo. Gulo. Oh, ko gulo ko? Untuak putiah? Tapuang. Tapuang. Mantega? Untuak palokek cewek. Oh, iyo yo. Mana? Bisa. Hebatnyo tigonyo sareknyo mintak yo. Baa caro ngunan, Pak? Bisuak datang kamari baliak. Nah, kini pulang. Oh. Dimandian ndak ko, Pak? Bisuak diulang baliak. Bisuak diulang baliak. Untuak sarek nak. Sarek tingga ado lah. Ndak pakai sarek tingga, ndak manjur. Ah, kan iyo harus ado. Kini zaman-zaman polos nampak dah. Oh. Maaf ya, polos mampus. Ah, pakai situ. Bukan ganti rumah deh. Itu tinggal rumah. Misi lo, Pak. Bisuak jan lupo datang kamari baliak. Iyo, Pak, tahun bara, Pak? 2050 ah. Oh, iyo, iyo, manjur mudah. Pek tingga. Salah pencet. Ma jalan pintu kalua ko? Buka se dulu. Ah, capek lah, hari ka ujan nampak dang mah. Ya, Pak, masih. Yup. Dia yakin manjur. Oh, Pak. Nah, capek ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Bang. Masuk. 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 Masuk, Ustaz. Salam. Salam. Ah, kan? Salam. Dang. Iko anak amak samo, eh. Main-main apak, eh? Manga masuak ndak sopan-sopan tadi? Yo, awak nak payah nah, diajak ka siko, tak pakak payah nah. Tujuan? Mambahas ko, Pak, ang. Nah. Anak awak tak pakak di sekolah, nilai merah taruih. Merah taruih? Iyo, SD. Rancak lah tu yo. Ndak bali lado ibu suak. Banyak lado tu. Nah, itu doh, tu tingga sahari nyusah awak, eh. Tukang tunggik, Pak. Tu, iko anaknyo. Iyo. Tunggu lah dulu. Saba ibu yo, Bu. Eh, titi. Ko panyakik anak ibu barek ni. Apo itu, Pak? Ko panyakik anak ibu ko dituka kartu memorinyo. Maksudnyo, Pak? Kartu memorinyo bara giga ko, anak ibu? Barang, eh. Anak awak palo ko, palo ko, palo. Anak ape doh, ha? Kalau ambo cek tadi kartu memori anak ibu, caliak dek ibu ko. Sangah giga ndak sampai. Patuik tingga anak ibunyo, merah nilainyo. Aduh, kun koman ko. Barang eh ngecek macam buruak eh. Apo solusinyo, Pak? Solusinyo, kalau manuruik ambo, manuruik dari laptop yang ambo caliak yo, dituka memori anak ibu. Iko sangah giga ndak sampai ko, pantasan lemah. Merah taruih nilainyo. Nah, caliak dek ibu ko. Konslet ko. Iyo. Konslet ko kini ko. Akanyo bacewek cabut taruih ko. Lah. Jadi solusinyo dituka memorinyo 10 giga minimal. Oh, iyolah, Pak. Tu awak ansua se lah nak ka konter. Ah. Silakan. Op, bagi piti lo, Bu. Tantu iyo nyo. Ibu jando? Iyo. Lai ndak barek rasonyo bagi ka ambo? Ndak. Ndak usah senyum-senyum, Ibu. Ambo duda lo. Ayo, Pak, lah. Weh, jando paja kiro. Ko bisa den olah lo. Jando rancak, jando kayo. Eh, kamari ang. Kama ang? Tampek dukun milenial, Pak. Manga situ, aden salah kanai situ. Baliak ang ka ateh liak. Den ka bawah lah. Ka ateh, ka ateh, ka ateh. Ndak ado situ doh. Ko ndak serius dukun dari tadi. Aden penasaran lo nyo. Ndak beres baa ko. Ah, kama, kama, kama? Ah, baliak lai. Apo sarubek tadi suruah nang dek ang? Ganti memori pal. Ganti memori pal apo jago? Iyo, sembarang ajo. Hai, aden samo. Den ndak minta. Tapuang, gulo, mantega, dak serius batu-batu ko, dak serius ko. Ah, turuik se lah paja ko lai. Piti habis tu. Lo, lo. Wah, wah, mangicuah.